Salamo e fase fulutasi o le manuia o le tangata mi o lofa ma le usupese o le salamo a tavita. Amu ia le tangata ua manatua le ua mativa e fasa o ino ia Yehova i le aso vale. E tausia o ia Yehova ma faolaina. E manuia foi o ia i le nuu. E te letu ua foi o ia i le manao e ita ia te ia. E langolango ane Yehova ia te ia i le taotonga o lona mai. E te li ua lona moenga o malava i lona mai. Na oufa iatu, Yehova ia e alofa mai ia te au. Ia e whaamalolo i lo wanganga. Awawa wanga salatu ia te oe. Oe ita mai ia te au. Wala tau tala i se mea e leanga iau. Ua whapeane. Po a whea o tiai o ia. Mangalo ai lo na ingoa. A whaifo i e sau o ia e asi mai ia te au. Ua tautala i le pepelo. Ua whaputuina e lona loto mea leanga mo ia. O na alua i le o ia i fafo ua tautala ai. Ua musu whaatasio i lanto uma o e ino mai ia te au. I se mea e o ia te au. Malato manatu i se mea e leanga i au. Ua whapea i lanto. Ua o lava le mea matua leanga ia te ia. Ua ta oto ia. E le to e tu i lunga. O le tangata fo i o la uo. O le na o whaatua iai. Na ai la ua reto. Ua a mai o ia te au i lona muli vai. A o oe Yehovae. Ia e alofa mai ia te au. Ma whaatu ia te au. Ina ia utawi atu ia te ilatou. O le mea lea ua o wilo ai e te whina ngalo malie mai ia te au. Ina ua le mita mai ia te au o le ita mai ia te au. A o au nei e te tauwhia au i lunga i la ua mio sao. E te whatu ina fo i au i o luma e whaavavau. Ia whaafetaia Yehova. Lea tua o Israelu. Mai le vavau e o lava i le whaavavau. Amene ma amene.